249 Alp öldü. Savaş meydanında tek tek saydım. 249 Gökalp. Onlar yalnızca at değildiler. Analarına oğuldular, eşlerine erdiler, oğullarına babaydılar. Şimdi oğullar savaş meydanında mertçe savaşmış babalarını ağlarlar. Gök çocuklarının babaları için ağlamaları haklarıdır. Ama bir göktegeninin hain anası için ağlaması hakkı değildir. Bu yüzden Gökhan'ın olarak sana ağlamayı yasaklarım. Ama baban olarak bilirim. Canın acır. Sen de beni anla. Benim de canım acır. Cana acıyan cana kıymaz. Seninle ölene dek konuşmayacağım. Seni buraya hanını anlayasın diye getirdim. Hanına düşman olasın diye değil. Hanın gözleri kapalı.